Di gwaith cartre, dwi? Ydy. Mae'n joio'r ysgol newydd ma, ti'n fawr. Gobeithio barydd, Fedri di bod o help mawr iddi hi. Sa'n credu i ddim mewn i'r faes, di, rhyw ffordd. Drama yw popeth i si gyda i ddweud yma. Wel, mae ddigon cynnar eto, tydi. Mi wedi newid i meddwl sawl gwaith cyn mynd am goleg bydd. Pam ych chi'n meddwl beth i moyn neud ni? Nid beth nawr. Mynd i goleg? Wel, ti'n gwybod, mae gan ddigon o allun, does? O beth sy'n mor ddoniol am ti'n ate? O, dim byd. Gareth bach. Na ge trafod rian i chi moyn neud nawr, ynddo fe. Ond fi. Iawn. Wy'n dal at y menderfyniad. Sa'n mynd i'r rifysgol. Gwranda, Gareth, dwi'n gwybod bod yna bwysau ofnadwy arna. Dim dadlau fod, rhagor. Wi wedi penderfynu. A mae yna rhywbeth arall o fi weid fyd. Sa'n mynd i aros am flwyddyn arall yn yr ysgol. Beth? Fe gwrddys i rai o ffrindiau wedi gadael ysgol llynedd, ac mae wrthi'n trefnu taith i'r Affrica cyn y Nadolig, taith dros gyfandir Ewrop. Ac fe ges i wahoddiad i fynd gyda nhw.